Iziko i-Gender-Based Violence nelizinze eKariyerha nelineminyaka emibini linceda abasetyhini abangamaxhoba okuxhatshazwa belibambe indibano yokuxoxa ngemiba yokuxhatshazwa kwabasetyhini. Kule ndibano amaxhoba kwaxhotyiswe ngezinto anokuzenza ukuqubisana nemicelimngeni ajongene nayo equka ukukhulisa abantwana bebodwa. Reason okokuba sibe today sihosta this event, we look at the statistics. Gender-based violence is very high. In fact, the entire South Africa ngakumbi apha kwanobuhle eTinarha. Phaya eofisini yethu xa sisijonga statistics se-gender-based violence, oomama ngakumbi oomama baneemeko abaphila under abuse, baphila under emotional abuse, physical abuse and otherwise. Okunye sine-challenges ke bethunana ngakumbi apha eTinarha. Oomama abaninzi balala bangavuki ngenxa yemeko yokuabhuzwa ngabantwana, ngabayeni, etc. So siye sahlala phantsi as i-office xa sijonga thina i-database yale situation ngokwe-victims zethu esinazo. Sabona into yoba akuphelelanga into yoba sinikeze counselling koomama namantombi nabantwana. Masiphume siye ngaphandle kwi-community, kulapho ithole lifele khona. Uthabisa Mandla nolitshantliziyo liphuma kwi-ofisi yokulwa ukuxhatshazwa ngokwesini kwi-ofisi kamasipala iNelson Mandela Bay noyesa kuba lixhoba lokuxhatshazwa ngokwesini, ukhuthaze amanina ukuba angakufihli ukuxhatshazwa kwawo. My being here today is just to say kuyaphileka even after that, and I am very strong on don't keep quiet when you are violated. When the abuser is left to do what they want and you keep quiet, they think it's fine. So do not keep quiet when you feel it's not okay for you. My passion, therefore, is for women to know themselves and to stand for their rights as women. No one should be violated. Everyone has a right to be, and therefore let us be. Ukanto Lungelo Spokter nowaswelekelwa ngumyeni kwiminyaka engama-30 eyagqithayo uthi ukukhulisa umntwana wakho inkwenkwe engaphangeli kwaba ngumcelimngeni. Lo mama ukhuthaza abasetyhini abakwesi simo awayekuso ukuba bangalahli ithemba. Into eyenzekayo ngo-1995 nge-22nd kaFebruwari ndaye ndaswelekelwa ngumyeni. Akazange adutyule umyeni wam, akazange agilwe imoto umyeni wam, akazange atshiswe ngumlilo umyeni wam, kodwa wam umyeni waphandlwa. Awugqiba uphandlwa wozela wathi ufuna ulala. Walala ke umyeni wam, bayisalele nangoku. Umntu makaqiniseke abe nethemba lento yobana kungabe ngoku akukuhlanga kodwa kuzawuba right. Ndiyayazi ukuthi xa kusekusasa, xa isanda kwenzeka iba ngathi akho nto, ingangathi nawe ungafa ungabikho, kodwa ndiyazi apha kum ukuthi zisezawujika izinto, kusezawuba right. Mabamthembe uThixo, bamazi ukuthi uThixo uyanceda. Eli ziko nelisebenza lingajonganga nzuzo kurhulumente lithi linqwenela ukufumana inkxaso ukuze likwazi ukunceda abantu basetyhini abaninzi abathi baxhatshazwe ngokwesini kumasipala iNelson Mandela Bay. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Njuni.